Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пур ҫӗрте те пӑр. Ҫанталӑк аэропортсемпе автовокзалсен расписанине те, ҫынсен кун йӗркине те улӑштарма хистет. Пӗлнӗ, анчах шарламан Африка чуми пирки вӑхӑтра пӗлтерменшӗн выльӑх тухтӑрне айӑплаҫҫӗ. 43-мӗш шкулта каллех комисси, Роспотребнадзор тата вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем ачасем наркӑмӑшланнӑ шкулти столовӑйне тепӗр хут тӗрӗслерӗҫ. Сакӑрвунна яхӑн авари, пӗр ҫын вилнӗ, вунпӗрӗн аманнӑ. Самолет вӗҫев ҫулӗнчен тухса кайнӑ, хӑш-пӗр муниципалитетра кӗҫӗн классем шкула кайман. Ҫакӑ йӑлтах юрлӑ-шывлӑ ҫанталӑк пӗтӗмлетӗвӗ. Республикӑра ӗнертенпе пӗрре шӑнтать, тепре ирӗлтерет. Ҫакӑ мӗн патне илсе ҫитернӗ тата йывӑрлӑхсемпе мӗнле кӗрешеҫҫӗ Анастасия Авангина сюжетӗнче. Ӗнер 21 сехетре Шупашкар аэропортне Мускавран куллен вӗҫекен самолет анса ларнӑ. Анчах вӗҫев ҫулӗ пӑрлак пулнӑран вӑл чарӑнмасӑр юр ҫине кӗрсе кайнӑ. Самолетра икҫӗре яхӑн ҫын пулнӑ, пурте чӗрӗ-сывӑ. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, аэропорт самолета йышӑнма хатӗр пулнӑ. Вӗҫев ҫулне реагентсемпе сапсах тӑнӑ. Анчах вӑйлӑ ҫумӑр пирки вӑл пӑрланса ларнӑ. Ҫынсене самолетран турттарса килме ултӑ автобус пырса ҫитнӗ. Эвакуаци икӗ сехете тӑсӑлса кайнӑ. 23 сехетре ларма палӑртнӑ рейс вара Хусанти аэропорта ҫул тытнӑ. Паян Мускавпа Питӗр хулисене самолетсем вӗҫсе каяйман. Автомобиль ҫулӗсем ҫинче те лару-тӑру ансат мар. Ӗнер каҫхи 18 сехет те 20 минутра Шупашкар-Сӑр ҫул ҫинче икӗ автомобиль ҫапӑннӑ. Пӑрлак ҫул ҫинче Лада Приора водителӗ машинине тытса чараймасӑр хирӗҫ ҫул ҫине вӑркӑнӑ. «Шевроле Нива» автомобильпе вӑйлӑ ҫапӑннӑран руль умӗнче ларнӑ 51 ҫулхи арҫын вилсе кайнӑ. Шалта ларнӑ хӗрарӑмпа ҫур ҫулхи ача аманнӑ. 30 ҫухрӑм ҫула пилӗк сехетлӗхе хупма тивнӗ. Эпир движение ограничить тунӑ Сурский направленинче Шумерлен ҫитиччен. Тата ҫак направлени ҫул ҫинче инкек пулса иртнӗ ҫынсем аварине ҫакланнӑ хыҫҫӑн эпир совместно Чувашупрдорпа, Минтранспа ҫак вопроссене пӑхса тӑнӑ хыҫҫӑн ытти направленисене те пӑхса илнӗ. Ир ҫинче ирех тӑхӑрвунӑ рейс рейса автобуссене между районсене кӑларман. Тата пӑхсассӑн паян ир ҫинче 30 авари ытла пулса иртнӗ хыҫҫӑн тата пирӗн инспекторсене дополнительный взводсене ҫул ҫине тӑратнӑ. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем кун пек ҫанталӑкра общество транспорчӗпе ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне уйрӑмах тимлӗ пулмалла, тумтир ҫине ҫутатакан паллӑсем ҫыпӑҫтармалла. Пурне те асӑрхаттарса калас килет, ҫул ҫине тухнӑ май пӑхсассӑн камӑн май пур, ҫавӑн пек йывӑр ҫанталӑкра ан тухтӑрччӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин, Олег Якимов. Ҫуран ҫӳрекенсем хушшинче те ӳксе аманакансен йышӗ ӳснӗ. Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑри травматологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах шӑнӑр туртнипе, шӑмӑ сикнипе, ал-урана хуҫнипе килекенсем йышлӑ. Талӑкра 48 ҫын тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ. Урамра ӳксен тӳрех больницӑна каймалла е 03 номерпе шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтмалла. Травмпункт талӑкӗпех ӗҫлет. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, канмалли кунсенче те улшӑнса тӑракан ҫанталӑк пулӗ. Каҫ енне ҫанталӑк 2 градус таран ӑшӑтнӑран ҫулсем ҫинчи лару-тӑру лайӑхланнӑ, анчах ир енне каллех шӑнтать, ҫавӑнпа та ыран та пӑрлак пулӗ. Ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пӑрланнӑ йывӑҫсем хуҫӑлма, электро тата ҫыхӑну пралукӗсем нӳрленсе татӑлма пултараҫҫӗ. Чӑваш гидрометеоцентрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юрлӑ ҫумӑр вырсарникун ҫеҫ тӑманпа улшӑнӗ. Ҫитес эрнере вара каллех хӗллехи ҫанталӑк таврӑнӗ. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. 2019 тата 2020-мӗш ҫулсенче пирӗн республикӑра калӑпӑшлӑ пулӑмсем иртмелле. Шупашкар йӗркеленнӗренпе 550 ҫул, чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитет. Правительство ҫуртӗнче йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Иван Моторин премьер-министр федераци бюджетӗнчен субсиди илмелли документсем хатӗрлесси мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Заявкӑсене вӑхӑтра памалла, унсӑрӑн чылай ӗҫ хыҫа юлӗ. План тӑрӑх чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлама федераци бюджетӗнчен 430 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ, республика хыснинчен 150 миллион тенкӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри предприятисене те явӑҫтарӗҫ. Иван Моторин премьер-министр 2017-2019 ҫулсенчи бюджета пӑхса хӑварнӑ чухне ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑмсен тӑкакӗсене шута илме каларӗ. Ҫитес ҫулхи Республика кунӗ вара Пӑрачкав районӗнче иртӗ. Муниципалитет ҫак тӗллевпе ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Уяв тӗлне общество инфратытӑмне ҫӗнетме хушма 10 миллион тенкӗ тивӗҫӗ вӑл. Унсӑр пуҫне вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсене ҫӗртмен 24-мӗшӗ тӗлне спортпа культура мероприятисем, акатуйсем ирттерме сӗннӗ. Республика кунне иртнӗ ҫулсенчи пекех Шупашкарта та анлӑ уявлӗҫ. Африка мурӗ пирки вӑхӑтра пӗлтерменшӗн ветеринара айӑплаҫҫӗ. Ӑна тавралӑха сиен кӳрекен хӑрушлӑх пирки информацие пытарнӑшӑн судпа айӑплӗҫ. Аса илтеретӗп, кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче малтан Пӑрачкав районӗнче, унтан темиҫе эрнерен Улатӑр районӗнче вилнӗ сыснасен организмӗнче Африка чумин вирусӗ пуррине ҫирӗплетнӗччӗ. Икӗ муниципалитетра 3000 яхӑн выльӑха тӗп тунӑ. Шар курнӑ ҫынсене килограмм выльӑхшӑн 102 тенкӗ, какайшӑн 146 тенкӗ тӳленӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак хӑрушлӑхпа кӗрешме республикӑн резерв фондӗнчен 23 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Вӑхӑтра постсем йӗркеленӗрен чире ытти районсене куҫма паман. Апла пулин те шар курнӑ вырӑнсенче паян та карантин, вӗсен хальлӗхе кунта сысна усрама юрамасть. Анчах следовательсен шучӗпе инкеке маларах та сирме май пулнӑ. Улатӑрти ветстанци тухтӑрӗ ҫурла уйӑхӗнче Сурский Майдан ялӗнче тӑватӑ чирлӗ сыснана сипленӗ. Вӗсен Африка чумин паллисем пулнӑ, анчах кун пирки никама та пӗлтермен. Ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗш, вунпӗрмӗш тата вунтӑваттӑмӗшӗсенче чирлӗ сыснасем вилсе кайсан ветеринар выльӑх виллисене диагностика тӗпчевӗ тума яман. Ҫак тӗслӗх пирки хӑйӗн пуҫлӑхӗсене пӗлтермен. Ҫапла майпа ветеринари тата санитари йӗркине пӑхӑнман. Сыснасем мӗне пула вилнине пӗлменрен хуҫисем вӗсене ял хӗррине тухса пӑрахнӑ. Ҫапла майпа Африка чумине сарӑлма май паракан ҫӑлкуҫ йӗркеленнӗ. Кун пирки Пӑрачкав районӗнче чир паллине тупса палӑртнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ паллӑ пулнӑ. Улатӑр районӗнче лару вӑхӑтӗнче ҫак тӗслӗх уҫӑмланнӑ. Лаборатори тӗрӗслевӗ ирттернӗ хыҫҫӑн диагноза ҫирӗплетнӗ. Улатӑр районӗнчи чрезвычайлӑ лару-тӑру Сурский Майдан ялӗнче карантин пирки пӗлтернӗ. Следовательсем ветеринар тӗлӗшпе ӗҫе суда ярса панӑ. Паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Ирина Клементьева, вӗрентӳ управленийӗн тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем 43-мӗш шкулта черетлӗ тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Кунта нумаях пулмасть, 20 ытла ача апат ҫинӗ хыҫҫӑн ӑш ыратнипе аптӑранӑччӗ. Тӗрӗслеве тухнисем уйрӑмах апат пӗҫерекен пӳлӗме сӑнарӗҫ. Чашӑк-тирӗк тата пӳлӗм тирпейлӗхне, ҫимӗҫсен пахалӑхне пӑхрӗҫ вӗсем. Шкул директорӗ столовӑйӗнче ӗҫлекенсем тепӗр хут медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнине пӗлтерчӗ. Халӗ СанПиН нормисене тивӗҫтерессе шанатпӑр терӗ. Пӗрремӗш ушкӑн апатланса тухнӑ хыҫҫӑн столовӑйӗнче ӗҫлекенсен сӗтелсене тасатса тухма 45 минут пур. Ҫавӑн пекех вӗсем урайсене ҫуса тухаҫҫӗ, тепре апат антарма таса тирӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Инкек пулнӑ хыҫҫӑн кунти апат тӗслӗхӗсене тӗрӗслеве илсе кайнӑ. Хальлӗхе вӑл паллӑ мар-ха. Апла пулин те ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшнӑ. Калӑпӑр, апат-ҫимӗҫ хатӗрленине шута илекен журналсене тултарса пыраҫҫӗ. Шӳрпене хӑҫан тата миҫере пӗҫернине палӑртаҫҫӗ унта. Шкулта малтан алӑ ҫума умывальник та пулман, халӗ вара пур. Малалла комисси классенче шыв кулерӗсем пуррине пӑхса ҫаврӑнчӗ. Пӗр стаканран иккӗн ӗҫме юраманнине аса илтерчӗҫ. Куншӑн класс ертӳҫисем яваплӑ. Вӗсем шыв пӗтсен савӑтсене улӑштараҫҫӗ, ачасене таса стакансемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Шкулти медицина сестри шыв тӗслӗхӗсене тӗрӗслев валли илсе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Куҫ курманнисемшӗн чылай информаци ҫӑлкуҫӗ хупӑ пулин те, вӗсем хыпар пӗлмелли тата пӗлӗве ӳстермелли майсемпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Ҫакна эрудит ӑс-тӑн вӑййине хутшӑнакансем ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра иртрӗ. Эрудит вӑййа кунта саккӑрмӗш хут ирттереҫҫӗ. Выляс текенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал тӗрлӗ районтан 14 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пирӗн Муркаш район команди ҫак турнира пуҫланӑранпах ҫӳретпӗр эпир. Пирӗн кунта мӗн килӗшет ытларах? Вот хатӗрленнӗ чухне тӗрлӗрен кӗнеке-журнал пӑхса тухатӑн, вӗсене тӗрлӗрен ыйтусемпе ҫавӑрттарса пӑхатӑн. Ҫавӑн пекех ҫак вулани вӑл тавра курма та анлӑлатать. Хутшӑнмашкӑн пирӗн малтанхи ӗмӗтсенче ҫамрӑксем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫалхи турнира эпир аслӑ ҫулхи ҫынсем килтӗмӗр. Чи малтанах кашни командӑн хӑйӗнпе паллаштармалла. Кунта тавҫӑрулӑх палӑрать. Малалла ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗ. Ыйтусене паянхи пулӑмсемпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ кино тата ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулнине шута илнӗ. Вӑйӑ куҫ курманнисен пӗтӗм тӗнчери кунӗ умӗн иртнӗрен вулавӑша ҫӳрекенсене тата вӑййа хутшӑнакансене ҫӑлавҫӑсем саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канма вакунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.